Aujourd'hui, ce sont les aventures de Caroline sur la Lune. C'est parti! Quelle chance ont Caroline et ses petits amis! Ils ont fait la connaissance du célèbre professeur Eclipse. Depuis des années, ce grand savant observe la Lune et même récemment, il a construit une fusée. Et si nous allions sur la Lune? Demande Caroline. Quelle chance encore! Le professeur Eclipse accepte de prêter sa fusée à Caroline. Mais pourquoi aller sur la Lune? Grogne Youpi. Là-bas, il n'y a même pas d'os à ronger. Je ne veux pas aller sur la Lune, proteste la chèvre églantine. Là-bas, il n'y a ni air, ni eau, ni herbe à brouter. Par contre, ajoute Boum, il y fait si chaud à midi que nous pourrons cuire un œuf sur la tête de Pouf. Et pourquoi sur la mienne? Réplique Pouf indigné. D'ailleurs, moi, je préfère gober les œufs frais. Malgré ces protestations, tout le monde s'active autour de la fusée du professeur Eclipse. Et à la tombée de la nuit, 5, 4, 3, 2, 1. avec un bruit d'enfer, la fusée décolle. Waouh, quelle vitesse formidable! Quelle sensation terrifiante! Tous les petits astronautes ont l'impression que des éléphants se sont assis sur leur ventre. Peu après, à l'heure du dîner, quelle surprise et quel cri! Je flotte comme une plume! Je suis un oiseau! C'est parce que nous sommes sortis de l'attraction terrestre, explique Caroline. Nous sommes en apesanteur. L'apesanteur me fait peur! Hurle Pouf, pas rassuré du tout. Tant bien que mal, les astronautes ont dîné. Puis, fatigués par leurs émotions passées, ils ont décidé d'aller se reposer. Youpi s'est endormi le premier. Mais comme son sommeil est agité, il est vrai qu'il est en train de rêver. Il a posé le pied sur la Lune, non sans mal. Mais que voici? Des créatures inouïes. Et que tombe-t-il du ciel? Des choses que, sur Terre, il croquerait volontiers. Mais sur la Lune, pas question.
Préparez-vous pour l'alunissage, ordonne tout à coup Caroline. Je vais diriger la fusée sur le cratère Frascator. Et pourquoi pas sur le lac des Songes ? Demande Youpi. Tu n'y songes pas, ça pourrait me faire rêver, dit Caroline en éclatant de rire. Ce n'est pas le moment de plaisanter, proteste Pouf. Alunissage parfait. Caroline a réussi la manœuvre sans incident. La porte de la fusée est vite ouverte. Et tout le monde part à la découverte du sol lunaire. Attention, attention! Il réserve des petites surprises à quelques astronautes. Cinq minutes plus tard, tous ont une grosse surprise. Heureusement, Caroline a emporté des raquettes de tennis. Moi, dit Pouf, je préfère regarder ces étoiles filantes depuis la Terre. Elles sont bien plus jolies et moins envahissantes, moins assommantes. Maintenant, au travail. Le professeur Eclipse a en effet confié à chacun une mission à accomplir sur la Lune. Espérons que notre pommier poussera, dit Pipo. Espérons qu'il y a des souris par ici, ajoute Noiro. Les missions sont accomplies quand, d'un cratère, surgit un effrayant extraterrestre. Il agite ses bras verts. Mieux vaut s'enfuir! Heureusement sur la Lune, chacun peut faire des bonds extraordinaires et arrive ainsi à regagner la fusée plus vite que la lumière. Nous sommes perdus! Crie Pouf. L'extraterrestre arrive! Pitié! Pitié! Il est peut-être gentil, espère Bobby, tandis que Pipo entame des pourparlers. Mais l'extraterrestre retire son casque et tout le monde reconnaît Noiro.
le soleil se lève, en route pour la Terre. Les astronautes chantent au clair de la lune, accompagnés par Pouf au violon et Boum à l'accordéon. Attention, attachez vos ceintures, dit Caroline. Je commence la manœuvre d'atterrissage. Corrige ta trajectoire, lance Pitou, sinon nous plongerons dans la mer Noire. N'ayez pas peur, braves gens, c'est moi, Caroline, je reviens de la Lune. Car la fusée a plongé, non dans la mer Noire, mais dans une modeste mare au milieu d'une riante campagne. Mais les petits astronautes sont ravis de retrouver leur bonne vieille Terre, sur laquelle bien souvent, il leur arrive des aventures pas du tout ordinaire. Pensez à vous abonner à la chaîne, ça m'encourage à vous préparer de belles histoires. À la semaine prochaine!